Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panampaian. Ratusan massa dari berbagai relawan partai politik melakukan unjuk rasa di wadah pemungutan suara. Kada sampai di situ, mereka pun berlanjut berunjuk rasa ke kantor Komisi Pemilihan Umum. Bentrok antara massa wan kepolisian pun kada bisa terhindarkan hingga akhirnya jajaran kepolisian terpaksa harus menyemprotkan gas air mata untuk membubarkan kerumunan massa. Aksi ini merupakan adegan simulasi sistem pengamanan dalam kota atau Sispam Kota Operasi Mantap Praja Intan 2024 dalam rangka kesiapan pengamanan pilkada tahun 2024 di Banjarmasin. Ratusan massa dari berbagai relawan partai politik melakukan unjuk rasa di wadah pemungutan suara. Kada sampai di situ, mereka pun berlanjut berunjuk rasa ke kantor Komisi Pemilihan Umum. Aksi yang mereka lakukan adalah meminta keadilan terkait perhitungan suara pelaksanaan pemilu nang dinilai ada kecurangan lantaran ada kertas surat suara nang dicoblos pemilih hingga dua kali. Bentrok antara massa wan kepolisian pun kada bisa terhindarkan, hingga akhirnya jajaran kepolisian terpaksa harus menyemprotkan gas air mata untuk membubarkan kerumunan massa. Ternyata dalam aksi unjuk rasa ini didapati adanya salah seorang oknum yang menyimpan dua buah bom di depan kantor KPU Banjarmasin, membuat personil Gegana Brimob Polda Kalimantan Selatan bersama Polresta Banjarmasin langsung melakukan penyisiran untuk menjinakkan bom tersebut supaya kada meledak. Aksi ini merupakan adegan simulasi sistem pengamanan dalam kota atau Sispam Kota Operasi Mantap Praja Intan 2024 dalam rangka kesiapan pengamanan pilkada tahun 2024 di Banjarmasin. Simulasi Sispam Kota ini melibatkan berbagai instansi mulai dari Asisten 2 Setda Banjarmasin, personil Polri wan TNI, KPU Banjarmasin wan Bawaslu Banjarmasin. Kapolresta Banjarmasin Kombes Polisi Cuncun Kurniadi, wayah ditakuni Prima TV usai kegiatan baisukan Senin 5 Agustus 2024 memadahkan, dalam kegiatan Sispam Kota ini, sejumlah simulasi pengamanan pemilu telah diperagakan, di antaranya pendistribusian logistik nang diskenariokan sempat mendapat gangguan wan ancaman dari urang kada dikenal. Namun dengan sigap, tim pengamanan berhasil mengatasi berbagai gangguan tersebut, serta personil Gegana Brimob Polda Kalimantan Selatan bersama Polresta Banjarmasin dengan menggunakan pakaian anti huru-hara wan kendaraan taktis memperagakan teknik penanganan massa unjuk rasa nang bertindak anarkis. Kombes Polisi Cuncun Kurniadi berharap simulasi ini akan menjadi masukan bagi seberataan pemangku kepentingan pelaksana Pesta Demokrasi 2024, sehingga pelaksanaan Pilkada serentak 2024 bisa berjalan aman, damai, wan kondusif. Kita melaksanakan simulasi Sispam Kota. Tadi sudah rekan-rekan lihat, kita peragakan dari mulai awal situasi aman sampai dengan situasi chaos. Kita harapkan dengan ada latihan ini nanti personel yang di lapangan sudah tahu harus berbuat apa dan bertanggung jawab kepada siapa. Dan kami juga berharap nanti di wilayah Banjarmasin tidak terjadi hal-hal yang kita peragakan tadi. Kami sangat yakin dan percaya karena masyarakat Banjarmasin adalah masyarakat yang taat hukum. Kita laksanakan tadi, semuanya personil yang terlibat adalah dari TNI, dari Brimob, dari Polresta Banjarmasin beserta Polsek jajaran, kemudian dibantu juga oleh Satpol PP, kemudian Perhubungan dan Linmas. Sekitar total kurang lebih personil berjumlah 1.000 orang. Ketua KPU Banjarmasin Rusnailah berharap pelaksanaan Pilkada Banjarmasin damai wan tentram. Tentunya adanya dukungan dari jajaran TNI, Polri, wan Satpol PP serta jajaran lainnya. Terima kasih banyak dan kita bersyukur ya punya Kapolres, punya Pak Dandim yang luar biasa dan Forkopimda, pokoknya pemerintah kota juga, seluruh stakeholder yang sudah mendukung pelaksanaan simulasi pada hari ini. Tentunya kami merasa tenang karena sudah melihat kesiapan dari aparat kita, ya, petugas keamanan kita tadinya sudah gabungan ya, Satpol PP juga dan seluruh yang terlibat pokoknya. Harapannya seperti yang disampaikan oleh Pak Kapolres tadi dan juga dari Asisten 2, bahwa ini hanya sebatas simulasi. Nah, mudah-mudahan tidak terjadi. Nah, namun dengan simulasi yang begitu sempurna tadi, ya tentunya kita merasa aman, tenang gitu ya untuk menghadapi dan melaksanakan gitu tahapan pilkada. Dan kami juga menghimbau untuk seluruh masyarakat Kota Banjarmasin agar turut serta ya, apa namanya, mengamankan, mengamati, mengawasi dan sebagainya dalam pelaksanaan pilkada ini, sehingga suasana kondusif, aman, dan damai itu benar-benar terwujud. Rusnailah meminta warga untuk turut serta mengawasi wan mengamankan pelaksanaan pilkada serentak 2024.